Hi guys, I am Alexander Dormitorio and I am a BS Criminology student at the St. John Paul College II at Davao. So today I will explain the about the CDI 1. So the first is interview. Interview. It is the questioning of a person believed to possess information which are relevant to the investigation of a crime or non-criminal activities. So when we say interview, daghang magklaseng interview, not just like sa kanang police interview, job interview. So mo na siyang daghang klase na interview. So when we say interview, possess information. When we say possess, magwa ta og information about sa ato ang interview. So this is the second one. The informants. So duha na siya ka klase na informants, the confidential informant and the informants. So in informants it is an informant is any person who furnishes the police an information relevant to a criminal case about the activities of criminal or syndicate. So when we say informants, mao na siya ang furnishes the police an information. When we say furnishes, murag nagahatag or nagabigay og clue kung unsa ang mga criminal activities or syndicate about it. So the third one is the confidential informant. When we say confidential informant, he is a person who provides the police with confidential information concerning the past crime or a projected and planned crime. So when we say confidential informant, from the word confidential, makakuha to na siya na hindi siya basta-basta na informant kanang kuan kay siya kana importante kay siya ng mga confidential kayo. I will give example for this is brass ano Ampatuan Massacre. So ang mga kato informant about ato kay kato siya na crime is plan to siya na crime. So ang mga informant ato like ang mga tao na kuan dito na appeal dito na murag dili na makaya silang guilt na nahimo sila og confidential informant. So mo na siyang example. So the next is the golden rule in interview. So sa in making an interview, we have a golden rule. So this is it. Never conduct or let anyone conduct an interview if the interviewer has gone to the crime scene. So when we say never conduct or let anyone conduct an interview if the interviewer has gone to the crime scene is dili na siya hilabtan ang witness na wala pa ang interviewer. Kay ang kuan niya guys, banto ka ng dili sa pahilabtan sa laing tao siya kay kinsa kung dili jud mao to interviewer kay kuan ba sigma manipulate. So mo na siya ang murag ginatawag na golden rule. So na siya bias, dili na siya patas, dili na siya fair. So qualities of a good interviewer. So when we say interviewer, so nandiyan na siya yung mga qualities na kuan gina gina kuan kanang murag ginaapas dili lang lang basta kabalo ka mo storya kabalo ka mo tana di siya nga na. So we need to be mindful about qualities of a good interviewer. So one is the rapport. When we say rapport, it is the relationship between interviewer and interviewee which conductive a fruitful result. So when we say interviewee guys, ang gi-interview mo na siya ang interviewee. Interviewer ang nag-interview mo na siya. So dapat na slide duha na gwapo na connection pag mag-conduct or mag-istorya silang duha which is can give a fruitful result. When we say fruitful result, na siya gwapo na kalabasan or gwapo na bunga. So, firstly, personality. The appearance of the interviewer and the other qualities such as skill of communication, techniques, or the force of his language are the mainstay of his character. So, when we say forceful personality, bali na siya kanang howd kay siya mo istorya ba? Maghatag og example ana is ang kanang mga promoter sa mall. Kita na to.
magpunta tag specific na lugar diri sa Davao, Gaisano. Once na mo tagad ka ng mga namaligya og cellphone sa Gaisano sa ibabaw, kanang madali ka miskan imong cellphone bag-o pa na og kanang tao ka nadali ra kay makuan, madali ra kay ka mailad ana nila. So mao na siya ang example sa good qualities of a good interviewer, kanang madali-dali makuan ka ba, di ba na forceful na imo pong kuan platahon para masulti lang yung tinuod, dili na siya nga na forceful personality. Kanang madali jud kasi ang istorya ana ba, kanang maggaan imong paminaw na siya mga ilad-ilad tirada na. So, knowledge of human behavior. Muna siyang katulo. Knowledge of human behavior. This will help the interviewer to determine the personality and intelligence of his subject. He must go down up the level of understanding of his particular subject. So, as an interviewer, kailangan na po kay knowledge po. For example, kuhan mo siguro, kita mo sa tao ba? Kaya para sa ako mabantayan ako ang tao na the more mo istorya kanang talkative kay siya na tao, murag paminaw nako kanang dali ra mailad, kanang dili niya makontrol yung sarili para na sa kuha mo na siya ang ako ang para sa kuha na mabasa ng kang tao. So kailangan po na siya pud sa as a interviewer. Siyempre, for example, kita as tao na first impression nimo sa iyaha na siyempre kita as a tao naman tayo mga first impression sa mga ato ang isig ka tao. So, conversational tone of voice. His tone of voice must be conversational, not for confrontational as an interrogation. So, when we say conversational, not a confrontational as an interrogation, kanang dili siya kuan ba, kanang dili siya kumpronta dito. Ngunit gani kasi nagpatay day ana may sulti din kagana, kanang hinay-hinay, step by step conversational nang asa day ka sugod pag mata nimo, asa day ka gikan, asa ka niadto pag humana ani ngano unsa asa dapita ana kanang na siya step by step. Mao na siya ang ginatawag na conversational na conversation nya. Gamitan pa nato sa tone of voice is mahinahon siya, kanang mahinahon kanang dili na suko. Kisa rin ba to kana mali na siya, which is conversational tone of voice kanang maingganyo, makaingganyo siya, mga sweet kumbaga man siya ang term na. So common interest, these preliminary and probing question should be aimed to establish common interest between him and the subject. So for example, nagkandak ka og kuan og interviewer og interview. As an interviewer, kailangan pud na kuan ka kaning flexible. Need to be flexible kanang example ingon ka ka-relate pud ka nang ingana ingani pud ko ingana kana siya man na siya ang example sa common interest. Kanang murag makaingon siya ba na dili naman day ako kang parehas man day mi. So murag madali lang nimo makuha ang iyahang loob. So the next one is the next one is yeah. Lang. Just wait a minute kaping mainit. So the third is the boasting, egoistic or egocentric. They will be good witnesses because of their ability of expressing their accounts of commission of crimes. So man siya ang type of witness. Wait. We conduct an interview. There is a stages of handling an interview. Dili lang nang basta-basta ka na mag-interview. Nandiyan siya stages. So the first one is the preparation.
The investigator should review the facts of the crime and the information from the other sources in order that he would be ready for questioning. So when we say about it preparation, as an investigator, dapat kabalo ka kung unsa ang nahitabo dito na crime scene. Kaya dili lang ka ng blind ka na investigator pa ka, blind ka. Murag mahulog na nagpahud-hawd ra ka miskan makakabalo sa tinuod na nahitabo. So kailangan nimo na siya og preparation. So the second one is the approach. The investigator must carefully select his kinds of approach, which may be a single kind combination for the two application of all techniques. So when we say approach, kanang murag kuan kay mong approach ba kanang dili pod na approach na mudagan ang kuan. Example, kini butan to sa hayop, example. Siyempre, pag matawag kag iro, na lambingon nimo, tuy, ana ba, dili ka nang, ana, dili na siya nga na, murag, kuhan kay mo approach ba, maduulan ka na approach, that is. Then the third one is the warming up. This is done by preliminary or exploratory question to clear the atmosphere, promote conductive ground for cordiality, respect, trust for each other. So, bago ka mag-conduct ng interview, so na siya warm up. For example, ako ang interviewer, pangutan-on ako siya na kumusta, kumusta yung adlaw, ano ba, siya mga simple question na kumusta yung adlaw, ano ba, na mga pangutan na. So, man siya ang timid witnesses. So, man sila ang they are the shy witness, kanang kay sila na witness ba, mahiyain kumbaga, shy type. So, boastic or egocentric, they will be good witness because of their ability of expressing their accounts of their commission of a crime. So, kani sila na mga witness is kato mga bugiroon. Ingon ba, ako sir, kita ko to ganyan na sir, ngani ni tabo sir. Nadyo ko to dyan sir. Mana sila ang mga boasting, mga bugiroon ba, hilas-hilas ba na sila sa crime scene. So, mana siya ang type of ng boasting, egoistic or egocentric. So, refusal to talk witness. These are the most difficult subject to deal with. Find out the reason of their silence by exploring deeper into the kind of their personality. So, kani sila na mga man siya ang pinaka-lisod. Kung natay mga sayon na witness na dali lang mapastorya, napod tayo lisod. Man siya ang mga refusal na witnesses kanang dili basta-basta mapastorya. Kanang daghan pa paligoy-ligoy, pero dili ako panaingon daghang paligoy-ligoy kanang mao lang po jud ilaha na di lang sila mastorya, di sila manghilabot. So, napod tayo kung natay types of witnesses, napod tayo type of informant. So, when we say informant, mo na siya ang inform sa mga naghatag og mga idea or sa ba. So, gini siya kuan siya sa atong term karon asset ni siya. So, anonymous informant. He may be an anonymous phone caller, letter writer, or a text sender. So, when we say anonymous, from the word anonymous, wala ta kabalo kung kinsa unsa iyang personality ug asa ug kanang sa siya gipanganak, kanang wala jud ta kabalo jud kung unsa na siya na klase na informant. So, rival elimination informant. This kind mostly maintains being anonymous. So, mo ni siya ang maintain na nag-maintain ni sila jud na anonymous niyo sila permente, di jud sila may bawaan kay unsaon mo. False informant usually reveals information of inconsequences, value, or stuff connected with thin air. So, kani sila mga false informant kanang murag matag sila og lahi na describe sila sarili, kanang murag layo ra kayo na connect ba with the thin air, murag di na gani, murag layo ra kayo sa ilang personality ang ilang inatag. So, frightened informant usually reveals information of inconsequence, value, or stuff connected. If he is prodded by fear or self-interest in giving information to the police. So, mali siya ang mga kanang madlock ba? Madlock ng giving matag information sa police kay murag kayo siya, murag duda siya or unsa ba.
Depende na po na siya kung sa klase iyahang experience about the police. So, self-aggrandizing informant. This kind of informant moves around the centers of criminals, group, or syndicate delight surprising the police about base information. So, kanina sa self-aggrandizing informant, mao na siyang real na asset. Asset din siya ng appeal siya sa criminal groups, appeal siya sa grupo, appeal siya sa mga pasikot-sikot. Pero kato dayto siya is asset, bali siya ang mga kontak sa police. So mo ni siya ang self-aggrandizing informant. Mercenary informant. This informant has information for sale. Kini siya is mga informant na palito nimo. For example, ako naibawan na ingon nana. Bago ko mustorya na is kailangan mo bayad. Bayad sa sila daan. Mao sa mga pangarta ba. Double crosser informant. He using seeming desire divulge information as an excuse to talk to the police in order to get more information from them more than he gives. So, mo siya double crosser informant kaya magtabok ba. Magtabok siya sa police or sa police or sa mga syndicate or unsa ba maglailai siya ba. Woman informant. She may be the female associate of the criminal who was roughed up or marginalized in the deal or being eased out from the group. So, kani siya, from the word women, babae siya na appeal sa mga kriminal or marginalized deal being eased out of the group. So, inisay ko, naman yun yung mga babae jud, dali lang kayo madali. Mga siya, mga ni siya mga informant na kanang ginakuha. So, legitimate informant. Those who desire to give information springs from legitimate reason. So, when you say legitimate informant, kanang may mo inang kuan siya jud mo witness mo tug-an jud siya ba kay kanang napod siya reason kung anong matug-an siya about hingana nang anong hingana. So, motives of informant. So, napoy motibo ng mga informant na mga informants. The motive is the self-aggrandizement of gaining favorable attention importance by the police. So, when we say vanity, kanang nangita siya og attention and importance, kanang ano na ba na importante kay siya na pagkatao, kay need siya as an informant sa mga police. Civic-minded. Those imbued with a sense of duty and obligation to assist the police in their tasks. So, kani sila is mindedness. So, kani sila na informants since duty of obligation to assist the police in their tasks. So, mana siya, ang concept investigation, kanang obligation to assist, kanang gina-assist niya mga police about sa information na iyang ginahatag. 8. This is the endangered illusion of oppression from enemies from impending dangers. So, as long as para maprotektahan siya, marag madlock na lang po siya ba na pasigbalikan siya or sa ba, bantog na matag na mo sa information, mo siya ang matag na siya information pa kaya nadala sa kadlock. Repentance. Those lesser criminals such as compliances or accessories who will have a change in heart and burden their conscience. So, mo siya kanang marag na konsensya ng mga informants kanang nakuan sila na tandog sila ba na mali dito ang mali dito dahil dapat akong isulti na ingunan na itabo ato. So the informers, he is the person who provide information to the police on regular basis. So ano siya, women informers, they are the most effective among informers because they could easily penetrate the ranks of criminal with less suspicion. So kini sila mo ni sila ang mga babae ni kasagaran ang ginakuha nila ng mga informers kay dili mahalata dayon kay yung babae hagit kay yung tago na ug ka mga kuan na mga secret. Identifying and tracing the whereabouts of the suspects. So ano siya, iyang madali niya ma-trace ang unsay tirada sa mga suspect. Gathering information to lead the location of recovery of the evidence such as loot or other pieces of evidence relevant to the criminal activities. So, dali na po sila ka-gather og information about the criminal or unsa suspect dara which is lot of pieces of evidence na makakonect sa kriminal anang crime scene.
So mao na siya, mga babae ang kasagaran ginakuha.